18. vooru ja hooaja esimese poole suurt lõppakordi. Tabeli kaks esimest, FC Flora, FC Levadia, siin Kadriorus omavahel vastamisi. Peetud euromängus ja ei ole paranenud tänaseks, ei ole teda algkoosseisus, ei ole teda pingil ja 16-aastane Mark-Anders Lepik täna alustamas algkoosseisus. Jah, ta on sel hooajal. Nii siis minnakse ja kelja paistab, et hunt ikkagi natukene madalamal mängimas, aga noh, küll nad seal kohti saavad jagada oma vahel, kui siit Rauno Allika tulemas, võtab kohe vasaku jala peale ette, rikošet seal ka, aga põrkab see pall lõpuks Leppmetsa valdustesse, nii et asjate meeskondadega siis tegelikult statistika näitab seda, et kõik on väga selgelt Levadia poole kaldu, kui siit läheb, Popsar läheb kuse eest ära ka, kas pääseb nüüd senderdama, veel mängib mööda sealt ja saab lõpuks kätte esimese nurgalöögi selles kohtumises. Saar tuleb keskele palliga ja nüüd riputatakse kaitsete taha, seal on kaks meest lausa palli peale minemas ja Toom natukene ebalev võibolla, aga on minu pakkumine. Või lööb Kussi? Ei, Kussi jookseb ära, Beglarashvili lööb, aga otse müüri. Augelt nüüd pomm, aga see lendas selgelt mööda. Punkti võrra lähemale. Ja söötnud karistus alasse, aga sealt viimasel hetkel saavad kaitsed vahele ja annast amm oli seal. Jaa, nüüd tuleb kauglöök ja seda ainult saadab pilguga praegu Mait Toom ja palju mööda ei lähe. Tuleb kauglöök ning eespoistis Toom selle sunnitud tõrjuma nüüd võibolla väravahtide poolt. Ja endiselt seis 0-0, aga nüüd viimased minutid on olnud selgelt teravamad aktiivsemad. Maarin saad palli peale minema seal lööb ka, aga küll võrku lööb. Siin juba tribüüni peal juubeldatakse, aga ei, ei. Valelt poolt läks see pall võrku. Andreev, juba on tal teised plaanid, siit ikkagi vähemalt midagi ära lüüa. Ja läheb saab löögile ja pall võrkab tagasi, et Kopsaarile, aga nüüd Kopsaarile küll jäi natukene külmast närvist puudu. Aga ei võida palli omadele. Andreev saab vihmani eksimusest, pääseb jooksu, Tamm jõuab. Üksinda ta seal on, teised tähered tuleb Miller appi. Kas leia palliku söödu karistus alasse? Hästi petab. Ja nüüd tuleb pall värav alla ja sealt lükatakse, aga kätte täpselt Leppmetsale ja tahab küll natukene Flora sektor saada. Morelli annab tagumise posti hästi, aga sealt nüüd kaotavad ka natukene Levadia mehed palli silmist. Pall on veel endiselt lahti mängus, aga nüüd enam pole. Ja vilistab ka selle mängu lõppenuks Grigori Jošomkov 0-0. Mängivad oma vahel Flora ja Levadia. Vahe jääb 4 punkti, aga Kalju tuleb lähemale.